El grito de mi padre retumbó en la cocina como un trueno en la bahía de Santander. Rafael. Hijo de puta. Sal de mi casa ahora mismo. Pero Rafael no se movió, sus ojos. Esos ojos castaños que siempre me habían mirado con una mezcla de ternura y hambre prohibida. Se clavaron en los míos mientras el mundo se desmoronaba a nuestro alrededor. En ese instante, con el olor a salitre y a pan quemado flotando en el aire, supe que el secreto que habíamos guardado durante meses acababa de estallar como una ola traicionera contra las rocas del Sardinero. Me llamo Alejandro. Y vivo en un barrio obrero de Santander donde las casas se amontonan como sardinas en lata, pegadas al rumor eterno del Cantábrico. Tengo 23 años. Un trabajo precario en una pescadería del Mercado de la Esperanza. Y un corazón que late demasiado fuerte por cosas que no debería desear. Mi padre, Manuel, es un hombre de mar. Curtido por décadas faenando en barcos de arrastre. Con manos callosas que huelen a red y a vinagre. Siempre ha sido el pilar de esta familia destrozada desde que mi madre nos dejó cuando yo era un crío. Huyendo a Bilbao con un amante que olía a perfume barato. Desde entonces, hemos sido él y yo. Contra el viento y las tormentas. O eso creía yo. Hasta que Rafael entró en nuestras vidas como un vendaval disfrazado de calma. Rafael era el amigo de mi padre desde la mili. Allá por los 80. Cuando Franco aún era un fantasma en las tabernas. Alto. Con esa barba perenne que le daba un aire de bandolero romántico. Y una risa que llenaba las noches de sidra y jamón en la taberna El Náufrago. Venía de vez en cuando a Santander. Huyendo de su propia vida en Bilbao, un matrimonio fallido. 2 hijas que apenas le hablaban. Y un negocio de reparación de barcos que lo mantenía a flote a duras penas. Tu padre es el único que me entiende. Chaval. Me decía siempre. Dándome una palmada en la espalda que duraba un segundo de más. Un roce que me erizaba la piel como el frío del norte. Todo empezó un verano hace 2 años. Cuando el calor sofocante nos obligó a Rafael a quedarse en casa unos días. Mi padre estaba en alta mar. Faenando en el Bonita Esperanza. Y yo me encargaba de la casa, barrer el polvo del viento atlántico. Cocinar potajes con garbanzos que salían como ladrillos. Y fingir que mi vida no era un callejón sin salida. Rafael llegó una tarde de julio. Con su maleta raída y una botella de Rioja bajo el brazo. Tu padre me dijo que me quedara. Alejandro. No hay problema. ¿Verdad? Solo unos días. Hasta que arregle lo de Bilbao. Su voz era ronca. Como el graznido de las gaviotas sobre la ría. No había problema. Al principio. Compartíamos la casa como 2 extraños educados, él en el sofá del salón. Yo en mi cuarto diminuto con vistas a un patio interior donde las vecinas chismorreaban sobre los turistas. Cenábamos juntos. Hablando de fútbol, el Racing de Santander era nuestro salvavidas común, y de cómo el mar siempre te traiciona al final. Pero una noche. Después de demasiado vino y una tormenta que azotaba las persianas como un amante celoso. Las cosas cambiaron. Estábamos en la cocina. Lavando platos bajo la luz amarillenta de la bombilla. Él se inclinó para secar un vaso. Y su brazo rozó el mío. No fue casual. Lo sentí, esa electricidad que te recorre como una corriente marina. ¿Sabes? ¿Alejandro? Eres más hombre de lo que tu padre cree. Murmuró. Sin apartar la mirada. Sus ojos eran pozos oscuros. Llenos de algo que yo reconocía porque lo había visto en el espejo 1000 veces, deseo reprimido. Ese monstruo que te come por dentro en un barrio donde ser gay es como ser un faro en medio de la niebla. Visible pero intocable. Yo tragué saliva. El agua goteando de mis manos como lágrimas contenidas. Rafael. No.
Mi padre. Pero él ya estaba cerca. Demasiado cerca. Su aliento cálido contra mi cuello. Tu padre no está aquí. ¿Y yo? Joder. Yo no puedo más con esta mierda de vida. Nuestros labios se encontraron en un beso torpe. Desesperado. Como si el mundo se acabara esa noche. Sus manos. Ásperas por el trabajo. Me sujetaron la cintura con una urgencia que me hizo temblar. Fue rápido. Crudo, en el sofá. Con el televisor zumbando un partido de la Eurocopa de fondo. No hubo palabras dulces. Solo gemidos ahogados y el miedo constante a que alguien llamara a la puerta. Después. Nos vestimos en silencio. Él fumando un cigarro en la ventana. Yo acurrucado en una esquina. Preguntándome si acababa de firmar mi sentencia de muerte. Aquella noche fue el principio del fin. O quizás del principio de algo que nunca debí permitir. Rafael se quedó más días de los planeados. Y cada uno fue una danza peligrosa en las sombras. De día. Éramos el hijo y el amigo del patrón, charlas inocentes sobre el tiempo. Paseos por el paseo de Pereda donde el viento nos azotaba como un recordatorio de lo frágil que era todo. De noche. Cuando la casa se sumía en el silencio roto solo por el oleaje lejano. Nos buscábamos como adictos. Él me enseñaba a besar con paciencia. A dejar que el placer me invadiera sin culpa. Eres como el mar. Alejandro, bravío pero puro. Me susurraba. Mientras sus dedos trazaban mapas invisibles en mi piel. Yo. Que nunca había estado con nadie, solo fantasías solitarias en la ducha. Pensando en chicos del barrio que nunca me mirarían dos veces. Me perdí en él. En su olor a sal y a tabaco. En su risa grave que me hacía sentir vivo por primera vez. Pero el secreto pesa como una red llena de peces muertos. Empecé a mentirle a mi padre por teléfono, sí. Papá. ¿Todo bien? Rafael se va mañana. Y no se iba. En cambio, me llevaba a rincones escondidos de Santander, la ermita de la Bien Aparecida. Donde rezábamos fingiendo devoción mientras nuestras manos se rozaban en la penumbra, o el muelle viejo. Donde el agua negra lamía los pilares y nosotros nos besábamos hasta que el frío nos obligaba a parar. Rafael hablaba de su vida con una amargura que me rompía el alma, su esposa que lo había dejado por un banquero. Sus hijas que lo veían como un fracaso. Contigo siento que puedo empezar de nuevo. Chaval. Eres mi salvación. Yo le creía. Porque en sus brazos. El mundo parecía menos cruel. Entonces apareció Fernando. Lo conocí en la pescadería. Un mes después de que Rafael se fuera por fin a Bilbao. Dejándome con el corazón hecho trizas y una promesa vacía de volveré pronto. Fernando era local. De un barrio vecino, 25 años. Ojos verdes como las algas del Cantábrico. Y un cuerpo esculpido por horas en el gimnasio del centro cívico. Trabajaba de camarero en La Marisma. Una sidrería cerca del faro de Cabo Mayor. Y tenía esa sonrisa pícara que desarmaba a cualquiera. Fuimos amigos primero, charlas sobre el Racing. Quejas sobre el precio del bonito. Y miradas que duraban un segundo de más. Una noche. Después de una tormenta que dejó la ciudad empapada. Me invitó a su piso en el centro. Ven. Alejandro. Te presto ropa seca. Y allí. Entre toallas y risas nerviosas. Nos besamos. Fue diferente a Rafael, tierno. Juguetón. Sin el peso de la culpa. Fernando era luz después de la oscuridad. Me llevaba a bailes en la plaza porticada. Donde la música de tambores y gaitas nos hacía olvidar el frío. Eres el chico más guapo de Santander. ¿Lo sabías? Me decía.
Y yo me sonrojaba como un crío. Por primera vez. Sentí que podía ser yo mismo, no el hijo del pescador. No el secreto de un hombre casado. Sino Alejandro. El que amaba a otro hombre sin vergüenza. Pero el pasado no te suelta tan fácil. Rafael empezó a llamar, mensajes a medianoche. Te echo de menos. Mi marino. Yo respondí al principio. Con el corazón dividido. Pero pronto lo bloqueé. Se acabó. Me dije. Con Fernando. Construíamos algo real, planes de mudarnos juntos. De ir a Madrid a ver un concierto de Rosalía. De enfrentar al mundo codo con codo. Sin embargo, los secretos tienen raíces profundas. Como las del roble centenario en el Parque de la Magdalena. Una tarde de otoño. Mientras paseábamos por la playa de Mataleñas, el viento azotando las dunas. El cielo plomizo como mi humor. Fernando me preguntó, ¿quién es ese tal Rafael que tu padre menciona siempre? Dice que es como un hermano. Mi estómago se revolvió. Mi padre. En su inocencia bruta. Había hablado de Rafael como del mejor amigo. Sin sospechar nada. Solo un viejo conocido. Mentí. Pero Fernando notó el temblor en mi voz. Esa noche. En su cama. Mientras sus manos me exploraban con ternura. No pude contenerme. Se lo conté todo, el beso en la cocina. Las noches robadas. El adiós que nunca llegó. Esperaba ira. Pero Fernando solo me abrazó más fuerte. El pasado es pasado. Amor. Pero si vuelve. Me lo dices. No quiero fantasmas en nuestra cama. Pensé que eso nos uniría más. Error. El destino. Ese cabrón caprichoso que en España llamamos duende. Tenía otros planes. Llegó el invierno. Con sus nieblas que envuelven Santander como un sudario. Mi padre volvió de faena con una herida en el alma, el Bonita Esperanza había chocado contra un bajío. Y perdieron la mitad de la captura. Necesito a Rafael aquí. Alejandro. Es el único que entiende estas mierdas. Y Rafael vino. Como un buque fantasma. Trayendo consigo el olor a problemas. Se instaló en casa de nuevo. Solo una semana. Para ayudar a tu padre con los papeles del seguro. Pero sus ojos me buscaban en las sombras. Y yo. Débil como la marea baja. No pude resistir. Fue una noche de reyes. Con el barrio iluminado por farolillos y el eco de los tambores de la cabalgata. Mi padre estaba borracho en la taberna. Celebrando con los marineros. Y Rafael y yo nos quedamos solos. No puedo vivir sin ti. Me dijo. Empujándome contra la pared del pasillo. Sus besos eran fuego. Urgencia pura. Y yo caí de nuevo. Traicionando todo lo que amaba. En mi cuarto. Bajo las sábanas que olían a lavanda de mi madre. Nos entregamos con una pasión que rayaba en la violencia emocional. Déjalo todo por mí. Jadeó él. Vente a Bilbao. Seremos libres. Y en ese delirio. Dije que sí. Mintiéndome a mí mismo. Al día siguiente. El remordimiento me devoró como una resaca. Evité a Fernando. Ignorando sus llamadas. Mientras Rafael planeaba nuestro escape. Pero los barrios españoles son pequeños. Y los chismes vuelan como gaviotas. Fernando lo supo por una vecina cotilla, me vio salir de casa con Rafael. Riendo demasiado cerca. Vino a confrontarme esa misma tarde. En la playa del Sardinero. Donde las olas rugían como testigos mudos. Eres un mentiroso.
Alejandro. Todo ese cuento del pasado. ¿Y vuelves con él como una puta alborotada? Sus palabras me cortaron como un anzuelo. Intenté explicarme, balbuceando excusas sobre la soledad. El miedo. Pero él no escuchaba. Me has usado. Pensé que eras diferente. No un jodido adicto a los secretos. ¿Se fue? Dejándome solo con la arena fría entre los dedos y un vacío que el mar no podía llenar. Esa noche, el caos estalló. Mi padre. Alertado por los rumores del barrio, Santander es un pueblo disfrazado de ciudad. Irrumpió en casa con los ojos inyectados en sangre. Encontró a Rafael y a mí en la cocina. No en un abrazo culpable, sino discutiendo. Yo le gritaba que se fuera, que había destruido todo. Rafael. Hijo de puta. Sal de mi casa ahora mismo. Bramó mi padre, lanzando una silla contra la pared. El estruendo atrajo a los vecinos. Y en medio del pandemonium, Rafael confesó. No todo. Pero lo suficiente, Manuel. Lo siento. Tu hijo. Nosotros. Fue un error. Mi padre me miró como si fuera un extraño. Un traidor. Eres mi sangre. ¿Y me haces esto? Con mi mejor amigo. Maricón de mierda. Sus palabras fueron puñales. Cada una hundiéndose en el orgullo cántabro que tanto valoraba. Huí esa noche, corriendo por las calles empedradas del barrio alto hasta el faro de Cabo Mayor, donde el viento aullaba como un lamento. Me senté en las rocas, llorando hasta que el salitre me quemaba la piel. Fernando no contestaba. Rafael había huido a Bilbao sin despedirse. Mi padre. Dios. Mi padre. Pensé en tirarme al mar, en dejar que las corrientes me llevaran. Pero algo me detuvo, el recuerdo de las historias de mi abuelo, que había sobrevivido a la guerra civil escondiendo judíos en su bote, diciendo siempre: la vida es un temporal, pero el sol sale después. Los días siguientes fueron un infierno gris. Mi padre no me hablaba, comíamos en silencio. El aire cargado de reproches mudos. El barrio bullía de chismes. El hijo del Manuel es de esos. Con el Rafael. Evité las miradas en la pescadería, donde los compañeros cuchicheaban a mis espaldas. Fernando. Herido en su orgullo macho, tan típico de estos lares. Me bloqueó de todo. Intenté escribirle una carta. A la antigua. Con tinta temblorosa: perdóname. Fui un cobarde. Pero te amo de verdad. Sin secretos esta vez. La dejé en su puerta. Pero al día siguiente la encontré rasgada en la acera, pisoteada por el barro. Entonces vino el alto tranco. El clímax que me rompió en 1000 pedazos. Una semana después, en plena Cuaresma, Rafael volvió. No por mí, sino por mi padre. Había descubierto algo en los papeles del seguro. Un fraude que podía hundirnos a todos. Pero en su maleta traía veneno peor: fotos. No nuestras. Gracias a Dios, nada tan vulgar. Sino de su vida en Bilbao. Una carta de su exmujer, acusándolo de haberla maltratado emocionalmente durante años. De mentiras que destrozaron a sus hijas. Mírame, Alejandro, me dijo en el muelle, bajo la lluvia que caía como lágrimas divinas. Soy un desastre. Te usé para sentirme vivo. Pero nunca fui lo que mereces. Sus palabras eran un espejo cruel. Yo también lo había usado. Para llenar vacíos. Para desafiar al destino. Pero el verdadero golpe vino de Fernando. En un arrebato de rabia. Había hablado con mi padre.
No para delatarme, Dios no lo quiera. Sino para defenderlo. Manuel. Tu hijo es un buen chico. Lo que pasó con Rafael fue un error. Pero no lo juzgues como yo lo hice. Mi padre. Con el corazón partido pero noble como el vino viejo. Me llamó al salón esa noche. Estaba sentado en su sillón raído. Con una copa de orujo en la mano. Hijo. Siéntate. Hablemos como hombres. Por primera vez. Vi lágrimas en sus ojos. Surcos en esa cara de roble. Me dolió. Alejandro. Mucho. Pero el mar me ha enseñado que las tormentas pasan. ¿Y si amas a los hombres? Joder. Eso no cambia que seas mi sangre. ¿Solo? No me mientas más. Lloramos juntos. Abrazados como en mi infancia. Cuando las olas se llevaban mis miedos. No fue fácil, las heridas supuran. Y el orgullo cántabro es terco como una cabra montesa. Pero fue un comienzo. Rafael se fue para siempre. Llevándose sus demonios a Bilbao. Y yo. Con el tiempo. Reconstruí con Fernando. No fue romántico al instante, hubo disculpas a gritos en la sidrería. Noches de silencio roto por besos tímidos. Y decisiones duras. Como contárselo a la familia extendida en una comida de Navidad que casi acaba en escándalo. Pero el amor verdadero. El que sobrevive a las traiciones. Es como el Cantábrico, embravecido. Pero eterno. Hoy. Miro la bahía desde mi ventana, ya no vivo con mi padre. Pero visito cada domingo. Y veo en las olas el reflejo de lo que fuimos, un lío de secretos. Pasiones y dolores. Santander me enseñó que ser gay en un barrio de pescadores no es un pecado. Sino una marea que hay que navegar con coraje. ¿Y si alguien me pregunta por Rafael? El amigo de mi padre que se quedó en casa y me hizo esto. Solo sonrío y digo, fue una tormenta. Pero salí más fuerte. El eco de esa confesión en el muelle con Rafael me perseguía como el graznido de las gaviotas en la ría de San Martín. Soy un desastre. Había dicho. Y en el fondo. Yo lo sabía desde el principio. Pero el corazón no razona, late a ciegas. Como un faro en la niebla que guía a barcos equivocados. Después de que se fuera. Con su maleta y su culpa a cuestas. Me quedé solo en el muelle. La lluvia empapándome hasta los huesos. Mezclándose con lágrimas que no podía parar. Santander. Con su puerto atestado de barcos oxidados y su cielo perpetuamente encapotado. Parecía burlarse de mí, mira. Chaval. El amor es como el bonito, lo pescas. Lo vendes. Y al final te deja el olor en las manos. Regresé a casa tambaleándome. El barrio alto, un laberinto de calles estrechas donde las luces de los faroles parpadeaban como ojos acusadores. Mi padre estaba en la cocina. Removiendo un cocido montañés que burbujeaba en la olla como mi rabia contenida. No me miró cuando entré, solo murmuró, sécaos. Que pillas una pulmonía y encima de problemas. Era su manera, bruta. Pero con un fondo de cariño que solo los cántabros entendemos. Como el queso picón que quema pero reconforta. Me senté a la mesa. El vapor del plato subiendo como humo de un incendio apagado. Papá. Lo siento. Por todo. Él dejó la cuchara. Sus manos temblando ligeramente, manos que habían izado velas en tormentas peores que esta. No es a mí a quien tienes que pedir perdón. Alejandro. Es a ti mismo. Y a ese cabrón de Rafael. Si es que vale la pena. Hablamos hasta la madrugada. Entre sorbos de orujo y recuerdos amargos. Le conté no solo lo de Rafael.
sino el vacío que me había carcomido desde adolescente, las miradas robadas a los chicos del equipo de remo en la ría. El miedo a ser el maricón del barrio. La soledad que me hacía preferir la compañía de las olas a la de mis supuestos amigos. Mi padre escuchaba, asintiendo con esa sabiduría callada de los hombres del mar. Tu abuelo era igual. ¿Sabes? Nunca lo dijo. Pero yo lo vi en cómo miraba a su compañero de faena. En este país. Hijo. Hemos escondido tantas cosas bajo la alfombra. La dictadura. La iglesia. El machismo. Pero ya no. Si eres gay, pues séaslo con la cabeza alta. Como un montañés en la sierra. Sus palabras fueron un bálsamo. Pero el dolor persistía. Punzante como un arpón. Al día siguiente. En la pescadería. El ambiente era espeso como la niebla matutina. Los compañeros. Tipos rudos con tatuajes de anclas y cruces. Me lanzaban pullas veladas. «Ey. Alejandro. ¿Hoy traes el bonito fresco o has estado faenando en otras aguas?» Reía, forzando una sonrisa que me dolía en la mandíbula. Pero por dentro bullía. Santander es así, un puerto donde los secretos flotan como boyas. Y tarde o temprano, alguien los pesca. Esa tarde, mientras descalcaba merluzas, entró Fernando. No como cliente, sino como tormenta. Estaba más guapo que nunca. Con su chaqueta de cuero mojada por la llovizna y esos ojos verdes que me habían hechizado. Pero su expresión era de hielo, labios apretados. Mandíbula tensa. Tenemos que hablar. Ahora. Salimos al callejón detrás del mercado, donde el olor a vísceras y salitre nos envolvía como un sudario. Le conté a tu padre. Soltó sin preámbulos. Mi corazón se detuvo. ¿Qué? ¿Por qué coño? Él levantó la mano. Cortándome. No todo. ¿Ella? Solo que te quiero de vuelta. Y que mereces una familia que te apoye. No que te juzgue. Pero joder. Alejandro. ¿Cómo puedo confiar en ti después de esto? Rafael no es un error, es una elección que repetiste. Sus palabras me barrieron como una ola de fondo. Intenté defenderme, balbuceando sobre la debilidad. El pánico. El terror a perderlo todo. Te amo. Fernando. A ti. No a él. Rafael fue un espejismo. Un puto faro falso en la niebla. Él me miró. Y por un instante vi el dolor crudo en su rostro, el de un chico criado en un barrio donde el honor se mide en puñetazos y silencios. Mi padre me pegó cuando le conté lo mío. ¿Sabes? A los 16. Con una correa. Y aún así. Seguí adelante. Tú. Tú vuelves atrás. Como si el pasado fuera más dulce que el futuro. Se dio la vuelta. Pero antes de irse, me rozó la mejilla con los nudillos. Un gesto tierno que me rompió. Piénsalo. Alejandro. Si quieres ser libre, elige. Pero elige de una vez. Esa noche, solo en mi cuarto, el peso de la decisión me aplastó. Miraba el techo agrietado, escuchando el goteo de la lluvia en el alero. Y revivía cada momento, el primer beso con Rafael. Cargado de prohibición, el primero con Fernando. Lleno de promesa. ¿Quién era yo sin ellos? Un chico de 23. Sin estudios. Sin ahorros. Atado a un barrio que me ahogaba. Saqué el móvil y marqué el número de Rafael.
Bloqueado semanas atrás. Sonó. Y su voz ronca respondió, ¿Alejandro? Dios. Pensé que... No vuelvas nunca. Le dije. Con voz firme por primera vez. ¿Me usaste? Y yo te dejé. Pero se acabó. No eres mi salvación, eres mi cadena. Colgué antes de que respondiera. Y el silencio que siguió fue liberador. Como soltar una red demasiado pesada. Pero la libertad tiene su precio. Los días se convirtieron en una danza solitaria, trabajaba doble turno en la pescadería para ahorrar. Iba a terapia gratuita en el centro de salud, un psicólogo joven que entendía lo que era crecer gay en el norte de España. Y evitaba las tabernas donde los chismes ardían como hogueras de San Juan. Mi padre intentaba ayudar a su manera, me llevaba a faenar un día. Enseñándome a leer las estrellas en el cielo nocturno. Diciendo, el amor es como la pesca. Hijo, a veces tiras la caña y nada pica. Pero sigues. Porque el mar siempre da. Era su código para decir ánimo. Y yo lo agradecía. Aunque el vacío en el pecho persistiera. El conflicto se agudizó cuando el barrio decidió juzgarme en público. Era Pascua. Y la procesión del silencio por las calles empedradas del centro traía a todos fuera, nazarenos encapuchados. Velas parpadeantes. Y el incienso que se mezclaba con el olor a mar. Yo caminaba solo. Con una vela en la mano. Fingiendo devoción. Cuando oí los susurros, ahí va el maricón del Manuel. El que se revolcó con el amigo de su padre. Una voz. Anónima en la multitud. Gritó, pecador. Arrepiéntete. El corazón me latió con furia. Y por un segundo. Quise gritar de vuelta. Desafiar a esos hipócritas que escondían sus propios demonios bajo la capa de la Virgen. Pero en cambio. Apreté la vela hasta que la cera me quemó la palma. Y seguí caminando. Era mi cruz. Mi procesión personal. Fernando me vio desde la distancia. Entre la multitud. Nuestras miradas se cruzaron como rayos en la tormenta, dolor. Deseo. Duda. Después de la procesión. En la plaza de Pombo. Donde los bares empezaban a llenarse de sidra y pinchos. Se acercó. Vi lo que pasó. Joder. Alejandro. Este barrio es una jauría. Nos sentamos en un banco. Bajo la estatua del elefante que vigila la plaza. Y hablamos. No de amor. No aún, de supervivencia. Él confesó su propia traición pasada, un novio de la Universidad de Oviedo que lo dejó por una chica. Hiriéndolo tanto que juró no volver a confiar. Por eso reaccioné así. Miedo. Puro miedo. Yo le tomé la mano. Y por primera vez. No la apartó. Yo también tengo miedo. Pero quiero intentarlo. Contigo. Sin mentiras. Fue el comienzo de una reconciliación frágil. Como un barco reparado después de un naufragio. Paseábamos por el Palacio de la Magdalena. Donde los ciervos pastaban indiferentes a nuestros dramas. Y hablábamos de todo, de sueños de abrir una sidrería juntos. De ir a la Pride de Madrid. De cómo el Cantábrico nos había moldeado duros pero sensibles. El sexo volvió. Lento al principio. Exploratorio. Como si redescubriéramos mapas olvidados. Sus besos eran fuego suave. Sus manos pacientes. ¿Y en sus brazos? Me sentía anclado. No a la deriva. Pero el drama no acababa ahí. Rafael. Ese fantasma persistente. Envió una carta. Llegó una mañana de mayo. Con el sol filtrándose por las persianas como una promesa traidora.
Alejandro. No puedo olvidarte. Vuelve. ¿Te necesito? Incluía dinero, un cheque ridículo. Como si el amor se comprara en el mercado. Y una foto nuestra en la ermita. Robada de mi teléfono en algún momento. El pánico me invadió. ¿Cómo la había conseguido? Llamé a mi padre, que leyó la carta con el ceño fruncido. Quémala, hijo. Y bloquea el número para siempre. Ese hombre es veneno. Lo hice, viendo las llamas devorar el papel en el fregadero. Pero el miedo quedó, ¿y si volvía? ¿Y si arrastraba más escándalo al barrio? La tensión culminó en una noche de San Juan. Cuando las hogueras iluminan la bahía y el aire huele a sardinas asadas. El barrio entero se reunía en la playa de la Magdalena. Con guitarras rasgueando rumbas y cohetes estallando como confesiones. Fernando y yo habíamos planeado ir juntos. Nuestra primera salida pública como pareja. Pero Rafael apareció. Como un diablo en la fiesta, ebrio. Con ojos enrojecidos. Gritando mi nombre entre la multitud. Alejandro. No me ignores. El pánico se extendió como el fuego de las hogueras. Mi padre. Alertado. Se interpuso, lárgate. Cabrón. Has hecho suficiente daño. Pero Rafael. En su delirio. Lo empujó. Y en la refriega. Mi padre cayó. Golpeándose la cabeza contra una piedra. El caos fue inmediato, sirenas de ambulancia cortando la noche. Vecinos murmurando. Fernando sosteniéndome mientras yo temblaba. En el hospital. Con el olor a desinfectante y el pitido de las máquinas. Mi padre abrió los ojos y murmuró, no fue su culpa. Hijo. Solo. Cuida de ti. Rafael desapareció esa noche. Arrestado por alteración del orden público. Y nunca más supimos de él. Fue el clímax. El punto de no retorno, la traición final que rompió el último hilo. En las semanas siguientes. El barrio cambió. No de golpe. Sino gota a gota. Como la marea alta. Mi padre se recuperó. Con una cicatriz en la frente que contaba la historia sin palabras. Y Fernando y yo nos mudamos a un piso pequeño en el centro. Cerca del ayuntamiento. Abrimos una cuenta conjunta. Planeamos un viaje a las playas de Liencres. Y poco a poco. El amor se solidificó. Como el queso de nalda curándose en la cueva. La cicatriz de mi padre era un recordatorio vivo. Una línea irregular sobre su ceja izquierda que capturaba la luz del atardecer como un rayo de sol en la bahía. Cada vez que la tocaba. Distraídamente mientras leía el periódico en la cocina. Yo sentía un nudo en la garganta. No pienses en ello. Alejandro. Me decía él. Con esa voz grave que ahora sonaba más frágil. Como un barco viejo crujiendo en el dique. Pero ¿cómo no pensar? Si esa noche de San Juan había sido el nadir de mi vida. El momento en que el pasado irrumpió como una ola asesina. ¿Arrastrando todo a su paso? Después del hospital. Los días se fundieron en una bruma de rutinas forzadas. Fernando y yo nos instalamos en nuestro piso nuevo, un ático diminuto en la calle Cádiz. Con vistas al mar que se colaban por la ventana como promesas tentadoras. Era un comienzo humilde, muebles de Ikea montados a medias. Platos desparejados de la tienda de todo a 100. Y un colchón que chirriaba con nuestras risas nerviosas. Esto es nuestro amor. Decía él. Besándome la nuca mientras cocinábamos tortilla de patatas que siempre salía cruda por un lado. Yo asentía. Pero el fantasma de Rafael acechaba en las sombras. En cada timbre de la puerta. En cada sombra larga de la tarde. El barrio.
Bendito sea su corazón, Cotilla. Empezó a olvidar. O al menos, a fingir que olvidaba. El verdadero perdón español es así, superficial como una paella de postín. Pero efectivo para seguir adelante. En la pescadería. Las pullas cesaron, en su lugar. Cambios de solidaridad torpe, ey. Alejandro. ¿Ese novio tuyo hace buena sidra? Tráelo un día. Mi padre. El héroe silencioso. Contaba la historia a medias en la taberna, un borracho loco. Nada más. Mi hijo es un santo. ¿Y punto? Nunca mencionaba lo nuestro. Pero su abrazo al dejarme en el piso cada domingo era más largo. Más apretado. Como si temiera que el mar me llevara. Sin embargo, la verdadera batalla era interna. Un torbellino psicológico que me despertaba a las 3 de la mañana. Sudando. Con el eco de gritos en la cabeza. Soñaba con Rafael, no como el amante apasionado, sino como el destructor. Sus manos no acariciando sino estrangulando. ¿Por qué lo permitiste? Me preguntaba el sueño Alejandro. Y despertaba con Fernando a mi lado. Su respiración calmada como un faro. Hablábamos entonces. En la oscuridad. Desnudos no solo de ropa sino de armaduras. Fue mi culpa. Le confesaba. Elegí el secreto porque era fácil. Porque el amor prohibido parece más intenso. Él me acunaba. Sus dedos enredados en mi cabello. No. Fue nuestro. Yo también me callé cosas, celos absurdos. Miedos a no ser suficiente. Pero aquí estamos. Joder. Sobreviviendo. Esas confesiones profundizaban nuestro lazo. Convirtiéndolo en algo más que pasión, una alianza humanitaria. Un pacto contra el mundo. Decidimos involucrarnos en la comunidad. Nos unimos a un grupo de apoyo LGBT en el Centro Cultural de Santander. Un local cutre con sillas plegables y café aguado. Pero lleno de almas rotas que se recomponían. Allí conocí a otros como yo, un profesor reprimido de Torrelavega. Una lesbiana activista de Castro Urdiales que organizaba marchas contra la homofobia rural. Fernando. Con su carisma natural. Se convirtió en el alma de las reuniones, yo. Más reservado. Compartía mi historia en voz baja. Y ver lágrimas en ojos ajenos me sanaba. Gracias por recordarnos que no estamos solos. Me dijo una vez una chica. Y supe que el dolor tenía propósito. Pero el pasado no se rinde fácil. Una carta llegó al piso. No de Rafael. Sino de su hija mayor. Elena. La había buscado en redes, un error mío. En un momento de debilidad, y ella respondió con honestidad brutal. Mi padre nos destruyó a todas. Era un mentiroso compulsivo. Un hombre que amaba a medias. Si te hizo daño, únete al club. Pero no lo odies, apiádate. Él también sufre. Las palabras me golpearon como un vendaval. ¿Compasión por el traidor? Pasé días rumiando. Paseando solo por el jardín de Pereda. Donde los plátanos susurraban secretos al viento. Fernando lo notó. Por supuesto. No le debes nada. Dijo una noche. Mientras veíamos la tele con una botella de Chacoli. Pero perdonarte a ti sí. Eso es lo que cuenta. La decisión difícil vino entonces. La que me costó noches en vela y un llanto que empapó la almohada. Llamé a Elena y le conté mi parte, no para excusar a Rafael. Sino para cerrar el círculo. Dile que lo perdono. No por él. Sino por mí. Ella lloró al teléfono. Y en ese sollozo compartido. Sentí la catarsis.
El despojo de la rabia que me ataba. Era humanismo puro. Ese perdón no solicitado que en la cultura española resuena como un flamenco gitano, doloroso, pero liberador. Con mi padre. La reconciliación fue más lenta. Un río subterráneo que afloraba en momentos inesperados. Una mañana de julio. Durante las fiestas de Santiago. Me llevó a faenar de nuevo. El Bonita Esperanza zarpaba al alba. El mar plácido como un amante dormido. Mientras tendía las redes. Él habló: sigo enfadado con Rafael. ¿Sabes? No por lo tuyo. Sino por ser un cobarde. Pero tú. Tú eres valiente. Hijo. Más que yo a tu edad. Lágrimas saladas se mezclaron con el rocío marino en mi rostro. Al atardecer. Con la captura en hielo. Me confesó su propio secreto: tu madre no se fue solo por aquel tipo. Yo. No era el marido que merecía. Demasiado mar. Demasiado silencio. Fue su forma de decir: te entiendo. Y en ese barco bamboleante. Nos abrazamos como náufragos rescatados. Fernando y yo crecíamos juntos en esa vulnerabilidad. El sexo evolucionó, de la urgencia inicial a una intimidad profunda. Donde los cuerpos hablaban lo que las palabras callaban. Una noche. En la playa de El Puntal. Bajo un cielo estrellado como el manto de la Virgen del Mar. Me propuso: hagámoslo oficial. No boda, joder. No en este país de curas. Pero un compromiso. Tú y yo. Contra viento y marea. Lloré. Riendo. Y dijimos sí con anillos de plata comprados en el rastro de la Plaza de Italia. Sin embargo, el clímax emocional llegó en otoño. Cuando el rumor de Rafael resurgió. Noticias de Bilbao: un intento de suicidio. Botellas vacías y una nota garabateada con mi nombre. Elena me llamó. Desesperada: quiere verte. Dice que es el final. El dilema me paralizó: ir. ¿Arriesgando todo lo construido? ¿O dejarlo ir? ¿Como un pez que se escapa de la red? Fernando. Mi roca. Dijo: ve si debes. Pero vuelve a mí. Eso es amor. Con el corazón en un puño. Tomé el tren a Bilbao. El paisaje norteño desfilando como recuerdos borrosos. Lo encontré en una clínica. Demacrado. Con tubos y monitores pitando como juicios finales. Alejandro. Murmuró. Su voz un hilo. Perdóname. Fui egoísta. Un hombre roto que rompió a otros. No hubo besos. Solo palabras: le conté mi vida nueva. Mi perdón. Mi cierre. Vive. Rafael. Por tus hijas. Por ti. Salí de allí más ligero. El peso levantado como niebla disipada por el sol. De vuelta en Santander. El abrazo de Fernando en la estación fue mi puerto. Bienvenido a casa. Susurró. Y lo era. El tren traqueteaba de vuelta a Santander como un latido irregular. El Cantábrico asomando entre colinas verdes que olían a hierba mojada y recuerdos. Miraba por la ventana. El rostro de Rafael grabado en mi mente, no el amante voraz. Sino el hombre quebrado. Un eco de lo que todos podemos ser si no enfrentamos nuestras sombras. Bilbao se alejaba. Con su Guggenheim reluciendo como un sueño fallido. Y yo sentía. Por primera vez. Paz. No la paz efímera de un beso robado. Sino la profunda. La que viene después de la tormenta. Cuando el mar se aquieta y deja ver las estrellas. Fernando me esperaba en la estación de María de Molina.
Con un ramo de margaritas silvestres, flores cántabras. Simples y tenaces, y esa sonrisa que iluminaba más que los faroles del puerto. Cuéntamelo todo. Dijo en el coche. Su mano en mi rodilla mientras serpenteábamos por la autovía hacia el centro. Y lo hice, las palabras amargas de Rafael. Su arrepentimiento tardío. El cierre que ambos necesitábamos. Fernando escuchaba. Sin interrumpir. Sus ojos fijos en la carretera pero su alma en mí. ¿Hiciste lo correcto?, murmuró al final. Perdonar no es olvidar, es soltar. ¿Y yo? Joder. Estoy orgulloso de ti. Nuestra vida en el piso se convirtió en un tapiz tejido con hilos de cotidianidad y magia sutil. Mañanas de café fuerte y croissants del obrador de la esquina. Donde el panadero nos guiñaba el ojo como si supiera nuestro secreto, en Santander. Todos saben algo. Tardes en la sidrería La Marisma. Donde Fernando ahora era socio. Sirviendo culines espumosos a turistas que ignoraban las historias detrás de las risas. Yo dejé la pescadería por un curso de hostelería en el IES número 1. Soñando con nuestro propio local, el Faro Queer. Un espacio donde chicos como yo pudieran ser libres. Con banderas arcoíris y noches de poesía flamenca. Mi padre se integró de forma inesperada. Al principio. Visitas torpes, llegaba con una ración de rabas de calamar envueltas en papel de estraza. Sentándose en el sofá con las manos en las rodillas. Hablando del tiempo o del Racing. Pero pronto. Las barreras cayeron. Una noche de Navidad. Con la mesa cargada de besugo a la espalda y tarta de nueces. Trajo a un viejo compañero de faena. Un viudo callado llamado Javier. Es un buen hombre. Dijo después. Con un brillo en los ojos. Como vosotros. Fernando y yo intercambiamos miradas. Y en ese brindis con cava barato. Sentí la bendición implícita, aceptación. No solo tolerancia. Los conflictos no desaparecieron del todo, el barrio es un microcosmos de España. Con sus prejuicios enquistados como percebes en las rocas. Hubo miradas en la plaza porticada durante las fiestas de la Virgen del Mar. Susurros en la cola del mercado. Una vez. Un borracho en el Náufrago me escupió, friki de ciudad. Pero Fernando. Con su tempel de camarero curtido. Lo enfrentó, cállate. Abuelo. Que tu nieto es peor. Reímos después. Pero el incidente nos unió más. Recordándonos que el amor es también escudo. La profundidad psicológica de todo esto me transformó. En el grupo de apoyo. Compartí mi viaje, la traición de Rafael como espejo de mis inseguridades. La rabia inicial hacia mi padre como proyección de mi autoodio. El perdón final como acto de madurez. Ser gay en el norte no es solo salir del armario. Dije una vez. Con la voz temblando. Es salir del barrio. Del mar que te ahoga. De ti mismo. Las palmas resonaron. Y una lágrima rodó por mi mejilla, lágrima de alivio. No de dolor. El alto tranco emocional llegó en primavera. Durante la Semana Santa. Caminamos juntos en la procesión. Fernando y yo. No como penitentes ocultos. Sino como testigos orgullosos. Mi padre nos vio desde la acera. Asintiendo con orgullo. Y en la iglesia de la Anunciación. Donde el incienso flotaba como niebla santa. Recé no por redención. Sino por gratitud, por las tormentas que me forjaron. Por los amores que me rompieron y recompusieron. Hoy. Un año después. Miro la bahía desde nuestro balcón. Con Fernando durmiendo a mi lado después de una noche de amor lento y risas compartidas. El sol se pone sobre el sardinero. Tiñendo el agua de oro. Y pienso en Rafael, ¿dónde estará?
¿Habrá encontrado paz en Bilbao? ¿O seguirá siendo un barco a la deriva? No importa, su sombra ya no me toca. Mi vida es esta, un barrio que aprendió a abrazarme. Un padre que me ve como soy. Un amor que resiste como el roble en la sierra. Santander me enseñó que las historias gay no son solo de pasión prohibida, sino de resiliencia humana. De traiciones que duelen como navajas, pero curan como el tiempo. De entender que el corazón, como el mar, es vasto y caprichoso, pero siempre vuelve a la orilla. Y si alguien pregunta por el amigo de mi padre que se quedó en casa y me hizo esto, respondo con una sonrisa, me hizo renacer.